Bamama, bambuta, baleke, bampangi, bana Nzambi, mbote na beno nyonso. Mbote diaka. Bubu ikele lumingu ya 18 ya mvu. Ya dibundu ke songa na beto na kota nkisi ya Transfiguration, disongidila kusoba ya Yezu Kristu me baluka mutindu ya nkaka. Na masono ya santu ya bubu, beto ata kuwa nde, na kumona nkembo ya Mfumu Nzambi, beto fwetele kuwila Mwana na yandi, Yezu Kristu. Mutindu yandi mosi ke tuba nde, yandi yayi Mwana na mono, ya mono ke tondaka mingi. Bubu, beto kele na kiese ya mingi na kusamba kumosi na ndonga ya bama sœur ya Charité de Namur. Yo kele ti ma sœur ke sala jubilé d'or, ma sœur Anto Piebi. Bankaka ke sala jubilé d'argent, Odette Mukaba, Michel-Ange Ngombula, sœur Agathe Nkweso, Béatrice Bonnet, ya nkaka ke sala ba vœux ya nsuka, sœur Perpétue Mbo Mubo. Madidi ke mingi. Bubu ke fête ya nene. Na Nzambi na beto nkembo! Na Nzambi na beto, aya, la, la, la. Bampangi, beto nyonso kutelama, beto yimba, beto kina, sambu na kukumisa Mfumu na nkumbu yayi ya nkembo. Beto telama ti kiese nyonso. muna ndonga ya ukwa. Matthieu chapitre 17, les neuf premiers versets. Beto nyonso kutelama, sambu na kuyamba nsangu yayi ya mbote. Beto telama beto. Kakala ye beno. Nsangu ya mbote ya Mfumu na beto Yezu Kristu na Santu Mateo. Inki nge ke lomba na Nzambi ti na dibundu na yandi? Tu na luzingu na mono na kati ya ndonga ya bamiese ya Charité de Namur. Nous sommes très heureux de célébrer avec vous cette grande solennité de la transfiguration de notre Seigneur Jésus-Christ. À cette même occasion, les unes comme nous disent merci au Seigneur pour le nombre d'années que le Seigneur leur a données comme grâce de se donner au Seigneur. Et aussi pour la sœur Perpétue qui se donne au Seigneur de manière définitive en ce jour, au milieu de nous, pour travailler elle aussi à son tour dans le champ du Seigneur. Bampangi bakristu, mono ke zola kukabisa ti beno yina ya Nzambi me yidikila beto na kilumbu ya bubu yayi. Nge vanda muntu ya kiese, nge vanda muntu ya mpasi, Nzambi ke zola kutubila nge, Nzambi ke zola kutubila mono. Yezu Kristu Ntotila. Mukanda ya ntete ya me bakama na livre ya Daniel, na chapitre 7, na 9 tii na 10e verset, ye nge yika diaka 13 tii 14e verset. Beto ke wa kuna Nzambi ngangi ya bima yonso, Nzambi munkwa luzingu, Nzambi ya ke pesaka makabu, Nzambi ya ke pesaka bimfumu ti luyalu, Nzambi ya ke talaka bantu yonso mutindu mosi, ti bansumuki ti basantu. Nzambi ya me tedimisa nge na mpongi, ya me pesa nge luzingu na kumona kilumbu ya bubu yayi. Nzambi yango yina, Daniel me mona yandi bonso na ndosi. Nzambi ke kwisa na kimfumu na yandi yonso, na luyalu na yandi yonso. A ke kwisa yandi mosi ve. A ke kwisa na bantu ya nkaka zole, nde Elia na Moïse. Nzambi ke zola kwisa kumonikila Yezu Kristu mwana na yandi, ya me butuka na nkento nde Mama Maria, ya me zinga na ntoto, ya me dia na bansumuki, ya me tambula na bansumuki, ya me katula bansumuki na bamesa na bo ya masumu, ya me nata bo, ya me katula Zachée na zulu ya nti na kutulula yandi. Nge ta mona mpasi, bo ta nyokula nge. Nge ta fwa na zulu ya kulusi, bo ta zika nge. Ye na nima na yo, nge ta futumuka, nge ta monikila diaka kaka bo yina ya kupesaka nge mpasi. Nge ta monikila bayina ya kuyimbaka Ozana na mwana ya David, kaka bo yina ya kupesaka diaka nge mpasi, ya kusongaka na Pilato nde goma yandi na kulusi. Bayina mpi vandaka kudila, bayina vanda kulanda nge. Ata nkento yayi Marie Madeleine, ndumba ya nene, nge ta monikila mpi yandi. Le message du mystère de la révélation. Mais kansi nsuka nsuka, nge ta songa bo nde nge kele kaka nani? Nzambi. Mon frère, ma sœur, je voudrais te poser une question. Soki lelo, peuple congolais a décidé, ozokoma ministre, ozokoma député, ozokoma directeur ya entreprise. Mais kasi, yambo yo koma, bakobeta yo nanu, okokota prison, mais suka-suka okokoma yango. Okondima to okoboya? Bana ba Nzambi boboto. Nge fwetele kukuma président, ministre, député, directeur. Yina yonso nge ke sosaka. Mais samu nge kuma, bo ta bula nge ntete. Bo ta finga nge. Bo ta kanga nge bansinga. Bo ta balusa nge na ntoto. Bankaka ta losa nge mate. Ata bo sala mutindu yina, nge ta kuma kaka. Nge ta ndima to nge ta buya? Écoute mon frère, écoute encore, je voudrais te dire, toi qui as peur, toi qui doutes, toi qui penses que les ennemis ont la place sur ta vie, ils ont bloqué ta vie, écoute, quand Dieu parle, les opposants se taisent. Quand Dieu parle, les opposants gardent silence. Et quand Dieu a ta vie, il te donne la bénédiction. Oui, c'est la parole de Dieu, ce Dieu-là est merveilleux. Beno tala nki mutindu Nzambi ke monikila Yezu. Mais regardez, est-ce que Jésus, en partant avec Pierre, ne savait pas que Pierre ta renier yandi? Ya zabaka, mais ya me kwenda ti yandi. Est-ce que Jacques kuzabaka nde Yezu yandi ke landa, bo ta fwa yandi mpi bonso Yezu yandi mosi ta fwa martyr? Est-ce que ya zabaka ve? C'était inscrit dans sa vie, même s'il ne savait pas. Toi aussi, Dieu a mis quelque chose de bénédiction en toi, mais tu ne te rends pas compte. Mais le Seigneur t'appelle par sa voix. Et il te dit à condition, n'aie pas peur. Nani ke bangisa nge bilumbu yayi? Zina na yandi nani? Bisalu na yandi inki yo? Nani ke pesa nge boba na nzo na nge, na kisika ya kisalu, na parcours na nge, na kupesaka nge boma, na kunyataka nge, nani kuzolaka nde ndinga na nge kuwakana ve? Le Seigneur te dit, n'aie pas peur. Malembe, malembe, okosala nini? Okokoma. Yo ndeko na ngai ya mwasi, soki bayebisa yo oza na ba bébé okobota te, mais Nzambe ayebi ke na kati na yo oza na bana. Kobota na yo ekoleka na nzela ya ba myome wana. Kobanga te. La présence de deux témoins, la présence de trois témoins. Élie et Moïse sont les deux voix que Dieu a utilisées pour accompagner sa prophétie. On peut le prouver en ces termes, dans Daniel 7, verset 14. Je voyais venir avec les nuées du ciel comme un fils d'homme. Il parvint jusqu'au vieillard et on le fit avancer devant lui et il lui fut donné domination, gloire et royauté. Jean, Jacques et Pierre sont les témoins de cette investiture de la domination, de la gloire et de la royauté de Dieu. Mon frère, ma sœur, Dieu n'a pas besoin d'un point de vue de quelqu'un de bénir. À ces mots, les disciples tombèrent face contre terre, saisis d'effroi. Mais Jésus s'approcha d'eux, les toucha et leur dit : Levez-vous, n'ayez pas peur. Kana Nzambi ke finama na nge, ba épreuve fwetele kulanda nge. Ba épreuve fwetele kuzunga nge. Ba épreuve fwetele kumata nge na ntu. Zaba nde, na kati kuna, diboko ya Nzambi kele. Frères et sœurs, les ennemis de nos vies ne savent que prendre, mais ne savent pas donner. Voilà pourquoi ils levèrent leurs yeux et ne virent plus que Jésus seul. Matthieu chapitre 17, verset 8. Déjà, Moïse était aussi bénéficiaire de cette visite de Dieu. Nous pouvons le lire dans Exode, chapitre 34, verset 29 au verset 30. Il est dit ceci : Moïse descendit de la montagne, tenant à main la table de loi. La peau de son visage était devenue rayonnante pendant son entrée avec le Seigneur. Quand Aaron et tous les Israélites l'aperçurent, voyant rayonner la peau de son visage, ils n'osèrent s'approcher de lui. Aaron et les autres avaient eu peur de s'approcher de Moïse à cause de son éclat. Et les disciples aussi sont tombés et s'étonnent de l'éclat de Jésus. Moïse appelle Aaron et les Israélites. Jésus appelle les disciples. Tous doivent participer à cette gloire. C'est possible. na lumingu ya bubu yayi. Bonso Moïse mpi me zwa dienga yina ya kimfumu mpi ya nkembo ya Nzambi. Yo me monika na luse na yandi. Bonso Yezu Kristu, mbandu na beto ya luzingu, mfumu na beto, yandi mpi me zwa yo, luse na yandi me baluka, bilele na yandi me kuma mpembe. Milolo me boka na zulu, na minoko ya banzio. Nge mpi bubu yayi mpangi na mono, nge ya me kwisa awa, nge ya ke nyokama na maladi, nge ya ke nyokama na mpasi, nge ya ke nyokama na bitumba, ya bambeni ya ntama, ya bambeni ya mfinama, bika nde luse na nge kupela na nkembo ya Nzambi. Bitumba na nge, yo kuma bitumba ya Nzambi. Victoire na nge, yo kuma victoire ya Nzambi. Victoire ya Nzambi, yo kotila nge, banguna na nge kupanzana. Ya bo ke panzana, bo mona nge na kintama, ye bo banda kutémoigner. Bampangi bakristu, Moïse ye Élie me kwisa nde kudéclarer prophétie ya Nzambi na ntu ya mwana na yandi Yezu Kristu. Beto mpi me bingama na kukuma ba prophétie ya Nzambi me tulaka na ntoto. Mon frère, ma sœur, ta vie est une prophétie. Ta vie est une bénédiction. Solola lisolo. Papa mosi kubutaka bana tatu. Bana yayi ke tala novelas. Bana yayi ke kota maternelle. Ya ke zaba kutuba français mbote mbote. Alors papa pose la question à l'aîné : quand tu auras tes diplômes, quand tu auras envie de travailler, tu deviendras qui ? Aîné azongisi : moi, je serai médecin. Parce que je vais commencer à te traiter, papa. Papa pose la question au second : et toi, tu as entendu ton grand frère ? Le second dit : papa, moi, je serai maître avocat. Je vais commencer à défendre les intérêts de notre famille. Papa atuni cadet, oyo azaki moke : et toi, Daniel, tu deviendras qui ? Daniel alobi : moi, je serai voleur. Bana bakoli, ya liboso akomi médecin, ya mibale akomi maître avocat. Cadet na bango ye nde moyibi ya biloko ya baninga na ye. Ce que tu crois devenir, ce que tu crois être, c'est une prophétie pour toi. Quand tu dis : tu es le Seigneur mon Dieu, ma vie est entre tes mains, mon parcours est entre tes mains. Fais ta volonté, réalise ta vision sur ma vie. Si tu crois, le Seigneur est capable de dire oui à ce que tu as demandé. Parce que tu l'as demandé au nom de qui ? Au nom de Jésus. En ce jour, Jésus était devenu une prophétie, une bénédiction pour ces trois apôtres. Et voilà, bo ke tuba, Yezu Kristu luse na yandi me baluka, nkembo yonso me lwata yandi. Élie na Moïse me waluka, bo ke monika diaka ve. E tala bantumwa ke songa na Yezu nde: beto tunga banzo tatu awa, ya nge, na ya Élie, na ya Moïse. Yezu Kristu me bwiya. Ya me songa na bo nde: beno kita, beno vutuka na ntoto, beno kwenda kukutana na bampangi na beno. Jésus a partagé sa gloire avec ses trois disciples. Nge ya ke zwa mambote ya Nzambi ke sadila nge. Nge ya Nzambi me pesa mayele. Nge ya Nzambi me pesa talent. Nge ya Nzambi me pesa ba qualité. Keti nge ke kaba yo na bampangi na nge ya nkaka? Est-ce que égoïsme me lwata nge ve? Bwala na beto ke beba samu na muyibi, samu na égoïsme, samu na ntima ya ngolo, samu na kikenene. Ya mambi yayi nyonso, konso Congolais ke na ndambu. Beto lomba na Nzambi. Kwa Yezu me monikila bantumwa na yandi, kwa yandi me vutula bo na ntoto, kisongidila nde ya me vutula bo na kati na beto. Ya ke zola kumonikila nge, ya ke zola kumonikila mono. Bantima na beto yo vanda ya mbote. Bantima na beto yo fuluka na lutondo. Sambu nkembo ya Nzambi ke zola kukota na bantima na beto, na banzo na beto, na bisalu na beto. Ntima ya mbi, bika yo. Nzambi me pesa yo na Élie na Moïse. Moïse na Élie me pesa yo na Yezu Kristu. Yezu Kristu me pesa nkembo na yandi na bantumwa na yandi. Bantumwa na yandi me kulumuka na yo. Je ferai de vous mes disciples. Allez dans le monde entier. Beno ta nyata banyoka, yo ta sala beno kima ve. Binkalakala beno ta nyata yo, yo ta sala beno kima ve. Beno kwenda, beno tula maboko na zulu ya ntu ya bambefo. Bayina kele na kimbefo bo beluka. Bayina me ba na ngolo bo telama. Bayina ke dila bo finama, finama na mono. Kudila na bo yo mana. Nge ya me wa ndinga ya Nzambi ya bubu yayi, kisongidila nde nge ke yamba dienga ya Nzambi. Nge ke yamba kimfumu ya Nzambi. Nge ke yamba buntotila ya Nzambi. Kulumuka, vutuka, kwenda ti yo, sadila pays na nge, sadila province na nge, sadila dibundu na nge, sadila nzo na nge, sadila bampangi na nge. Kuvanda égoïste ve. Muyibi ya kudia ke fwisa beto. Muntu nyonso ke zola ya fuluka tii na nsuka. Bankaka kumona mpasi. Si Jésus était égoïste, est-ce que nge ti mono beto zala kutelama na suka yayi? Vanda muntu ya ke kaba. Vanda muntu ya ke pesa, ya kukonda ba calcul. Vanda muntu ya ke tanina bampangi na bisambu na nge. Beto bika buyinani. Beto bika bitumba ya mpamba mpamba. Bantu yayi tatu kwa bo ke vutuka, bo me nwana na nzila ve. Beto bitumba ke katuka wapi? Banzala ya nitu. Beto ke zola kubaka pièce nyonso ya ntoto yo vanda na ntu na beto, bankaka kunyokwama. Ma sœur Perpétue, Nzambi me binga nge bubu yayi. Bantu ya me sadisa nge na kukuma yo, kele Nzambi ya me tula bo na nzila, sambu bo mpi bo sadisaka bo. Bika nde lusilu na nge ya bubu yayi yo vanda kisika wapi dienga ya Nzambi ke luta, sambu nde nge vanda bénédiction na kati ya congrégation na nge, bénédiction na ntoto yayi. Yo yina, kilumbu ya bubu yayi kele kilumbu ya kiese sambu na beto yonso. Kiese yina, muntu mosi ve kubotula nge yo. Kiese yina, yo kele na ntima ya konso muntu. Chacun de nous est béni. Chacun de nous a quelque chose de Dieu. Moko na moko na kati na biso oza na eloko ya Nzambe oyo moto ya mokili akoki kolongola te. Ata bo me tulaka ba porte, ata bo me tulaka ba fenêtre, ata bo me tulaka ba mur ya mabende, sambu nde bénédiction na nge kumonika ve. Nzambi ta sadila kaka ba porte yina. Nzambi ta sadila kaka ba fenêtre yina. Nzambi ta sadila kaka mabende yina na kukumisa diaka ngolo na yandi, sambu nde luzingu na nge kubasika, bantu kutémoigner. Transforme tes montagnes en plaines. Transforme tes obstacles en libération. Na ngolo ya Nzambi, tu es capable. Ba ma sœur ya ke sala jubilé, Nzambi kubaka lukumu, Nzambi kubaka nkembo. A me vanda ti beno na parcours yayi. Yayi ba ma sœur ke fêter 25 ans, 50 ans, 60, tout ce que vous voulez. Bayina mpi kele ba mariés ke zingila yo, ke kumisa Nzambi sambu na yo, c'est une grâce de Dieu. Ya me tuba yo mbote. Na Lévitique 25, verset 10 tii na 11, Dieu déclare ceci : Vous déclarerez sainte la 50e année. Ce sera votre jubilé, année du pardon et du remerciement. Qu'aucun de vous ne lèse son prochain. Crains ton Dieu, car je suis le Seigneur ton Dieu. Beno ya ke fêter jubilé. Yo vanda jubilé d'argent, yo vanda jubilé d'or. Beno sepela, sambu dienda ya Nzambi me vanda ti beno. A ke songa na beno nde, yo kele mvula ya kulomba nki? Ndolula. Kwa beno kele na kiese, beno tala na nima. Kisika wapi beno timunaka dibulu? Kisika wapi beno lwadisaka mpangi? Kisika wapi beno vandaka ve kidimbu ya ngemba na congrégation? Beno lomba ndolula. Ya zole, beno pesa Nzambi merci, sambu na yo kabu ya luzingu. Kabu ya bumwesa yandi me pesa beno. Mais kansi ya tatu, ya me yika diaka, ya ke kebisa beno, ya ke kebisa beto yonso. Beno sala muntu nsoki ve. Beno pesa muntu mpasi ve. Sambu yo kele mvula na beno ya jubilé. Elingi koloba, na mvula oyo, kutonga na munoko na beno, apa. Kikele na minoko na beno, apa. Kuwa makasi na bilungi na beno, apa. Ata bo ke finga nge, seka kaka. Ata nge me dia ve, seka kaka. Ata bankaka me dia, bo me bikila nge bima, seka kaka. Nge pesa Nzambi nki? Merci. Bo me tuba yo, crains le Seigneur, parce que c'est ton année de jubilé. Beno mpi ya kele na lweka, kutuba ve nde nge année na ya jubilé, nge kuma kikuma ya kubwisa yandi, ya kunatila yandi kuswana, nge kuma provocateur, nge kuma provocatrice. Mes frères, mes sœurs, je l'ai toujours dit, quand nous nous réveillons, nous fêtons l'anniversaire de la vie. Kolala kolamuka ezali habitude te, eza mokano ya nani? Ndenge toza awa, toye kofêter anniversaire ya vie na biso na Nzambe. Kisongidila na kilumbu ya bubu yayi, na nge ti mono na beto yonso, beto vukana na ba sœur ya ke sala jubilé, na ba sœur perpétue, na ndonga ya ba charité, beto fêter luzingu. Sambu na bwala ya bafwa luzingu ke ve. Na bwala ya bafwa feti ke ve. Kwa nge ke zinga, sepela na yo, bina na yo, yembela Nzambe, tatola bonene na ye. Ndinga ya Nzambi, bonso yandi mosi ke tuba, en toutes circonstances, rendez grâce au Seigneur. Bika nde ndinga ya Nzambi ya beto me wa, yo vanda kikuma ya beto ke pesa Nzambi nki? Merci. Nge ya kwisaka ya kubela, vutuka na lugulusu. Nge ya vanda kudila, Nzambi kuconsoler nge, ya katula nge mansanga na meso. Nge ya kumonaka kivuvu, telama, Nzambi kele ti nge, ya ke pesa nge ngolo. Nge ya vanda kutula ntembe, bika ntembe na Nzambi na ke pesaka luzingu. Nge ya kusukaka ntima, tula kivuvu na Nzambi na nge. Nge ya vanda kuyindula nde muntu kele na ndinga ya nsuka, Nzambi ke zola kusonga na nge nde yandi kele na ndinga ya nsuka na luzingu na nge. Oyo atiaki point, Nzambi akomisa yango virgule na vie na yo. Awa mono me samba sambu na beno, beno mpi beno samba sambu na mono. Yina kele na makutu ya kuwa. Mapamboli na yo yango bénédiction. Mbote elamu. Na mosala yo oponi, napesi yo mokakwa swa. Tala tolosi napesi yo, opelisa moto. Bon. Vraiment, nduyu nyovaka. Usami mweshwaye. En tout cas, nzo mpambola. Nzo nsalisa. Itoli, oleo niveau ebulokra malakeli. Malakeli mia malakra ya. Ma en tant que maman, grand frère, untondo mukakoswa. C'est pour cela que kumpa bena bi, amwi bebi, beli ya voyage, na zwe nshu, yi bo kwangwa. Continuez toujours. Mukakoswa, swa, swa. Si c'est bien, ba parents ya ma sœur me libérer mwana na bo, bo me pesa ndi, bo fe pesa na maboko ya sœur régionale. Bozwa mwana bino, bopesa ye na maboko ya mama na ye ya molimo. Bopesi ye libonza na sœur régionale. Bino moko bozwa ye, bopesa ye na ma sœur. Na mbotika, nge kufwaka na masumu, ye nge me tumbamaka na Nzambi. Keti ke zola na lusilu ya nsuka, na kusiamisa diaka ntumbama na nge na Nzambi. Inga, mono me zola. Yezu Kristu ti Santa Maria, mama ya Nzambi, bo me sola na kuzinga luzingu na bumwese, bulemfu ti bunsukami. Keti nge me zola na nsadisa ya dienga ya Mfumu Nzambi, kusola mpi na kuzinga kimakulu na bumwese, na bulemfu ti bunsukami. Inga, mono me zola. Keti nge ke zola kulanda ye ngolo na nge yonso lutondo ya nene ya Nzambi ti ya nkweno, bonso nsangu ya mbote ya Yezu kele kutuma, ye bonso bansiku ya ndonga na beno kele kulomba? Inga, mono me zola. Keti nge zola, na nsadisa ya Mpeve Santu, kukipesa na kisalu ya kikanda ya Nzambi na luzingu na nge ya mvimba? Inga, mono me zola. Mfumu Nzambi yandi mosi kulungisa na nge yina yonso ya yandi kuyantikaka na nge. Amen. Beto. Mpila ye mawete bisambu ya kikanda na nge ke pesa dienga na nge na mwana na nge yayi. Mpeve na nge kuyobisa mambi na yandi yonso. Yandi ya ke kukituka. Et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Père très bon, dans ta miséricorde infinie, tu m'as fait ton enfant à Jésus, ton Fils, notre Seigneur. Tu m'as donné ton esprit d'amour. À présent, tu m'invites au don total, à une vie exclusivement consacrée à toi, au sein de la congrégation des Sœurs de la Charité de Namur, pour servir les membres souffrants du Christ et être disponible aux appels de ton peuple. Je t'en rends grâce avec confiance, sous la protection de Notre-Dame, je m'engage. Moi, Sœur Perpétue Mbomu Boniclette, en présence de Sœur Rosette Ngukila, en lieu et place de la Sœur Liliane Toussaint, supérieure générale de la congrégation, je fais vœu de vivre dans la chasteté, la pauvreté et l'obéissance pour toujours, selon les constitutions de cet institut. Toi dont la générosité ne se laisse jamais vaincre, garde-moi fidèle à cette alliance nouvelle que tu établis aujourd'hui et rends ma vie conforme à celle de Jésus-Christ. Ba ma sœur ya kusala ba vœux perpétuels, bo pusana. enfant à Jésus, ton Fils, notre Seigneur. Tu m'as donné ton esprit d'amour. À présent, tu m'invites au don total, à une vie exclusivement consacrée à toi, au sein de la congrégation des Sœurs de la Charité de Namur, pour servir les membres souffrants du Christ et être disponible aux appels de ton peuple. Je t'en rends grâce avec confiance, sous la protection de Notre-Dame. Je m'engage. Moi, Sœur Perpétue Mbomu Boniclette, en présence de Sœur Rosette Ngukila, en lieu et place de la Sœur Liliane Toussaint, supérieure générale de la congrégation, je fais vœu de vivre dans la chasteté, la pauvreté et l'obéissance pour toujours, selon les constitutions de cet institut. Toi dont la générosité ne se laisse jamais vaincre, garde-moi fidèle à cette alliance nouvelle que tu établis aujourd'hui et rends ma vie conforme à celle de Jésus-Christ. Ye mono, na kiyeka ya bo pesaka mono, na zina ya dibundu, mono me ndima tusilu ya nge me sala na ndonga ya ba ma sœur ya Charité ya Namur. Yandi mosi Nzambi kuvukisa lutambiku na nge na kimenga ya Kristu, yandi pesa nge ngolo ti kivwama ya kuzingila lutambiku yina. Yo kele signature.